Met iei elengen Pohnpei V6AH Radio, ansou kiset langadahngehr wehi pokon en Pohnpei sang pelenier net Pohnpei nan kandeke kapatapat en Micronesia. V6AH Radio me wia sapwellimen government en Pohnpei ni epwel kaweid en Pohnpei Public Broadcasting Corporation me kin kadar ah tungoal ngihl ni kilohertz 1449 oh kin kehlailki waht nen. This is the Voice of Pohnpei, V6AH Radio, now resuming its transmission from Pelenier Net, Pohnpei State, in the Federated States of Micronesia. V6AH Radio is owned by Pohnpei State Government and operated by Pohnpei Public Broadcasting Corporation on an assigned frequency of 1449 kilohertz with an output power of 10,000 watts. Iang oh menseng kaselehlie. Mwohn ei pahn patohiong nan ei tungoal pwukoa doadoahk en rahnwet, awa pahn kupwuren nilap Samatail Koht oh kaping pwehki esingek en mour me Kauno Koht ketikihong kitail oh kitail pil konedier marain en menseng kapw en rahnwet. Keipweni pohn erekiso ko en Pohnpei, ei tungoal sakaradahn wahu pahn kupwuren Isonahnken kan, wauneki sapwellimar likend, nahnalek oh nahnkeniei kan. Ei tungoal wahu tohrohr ong Kepina en wehin Pohnpei, Keriaun Kepina, Speaker, Sounkopwung Lapalap, oh lapalap akan koaros nan pelien mwomwohdiso, tiahk oh government. Oh ei tungoal wahu ong tohn wehi unsek, sapwellimamwail sounpapah Benjamin George de PG en sakasakarahn Pohnpei me pahn patohwan pahkihda prokram en ansou kiset. Oh I pahn patohwan wiliandi Commissioner, management oh tohndoadoahk en V6AH koaros, patohwan pousa tungoal rahn mwahu oh patohwan luke kupwur akan koaros ong nan broadcast en rahnwet, Rahn Sarawi, November 15 en pahr en Kauno 2020, nan radio oh nan Facebook live feed, sang met patohla lel kuloak 10 ni soutik en rahnwet. Iang wai tungoal eleplep en sapwellime. Kitail pahn ketin tapiada sapwellimatail prokram en rahnwet, keieu loulou sang Padre Dave Andrews, sang mwomwohdiso en Catholic nan wehin Pohnpei. Ni mwaren Sahm, oh Nah, oh Ngehn Sarawi. Amen. Maing Maria, inen mahk en Koht, komwi me ketin kaipwihedi atail Kaun Sises Kristus nin sampah, oh komw kin pousehlahte dakehrki sampah sapwellimomwi lingaling. Komw kupwure pwe sen iang komwi pwoson Koht ni mwolodok, oh kapinga ih pwehki atail kak en dak nan rahn kapw wet. Komw kupwure irail me kapisalehd kan, mehlel nan ansou me soumwahu dohr mie nan sampah, ahpw mehlel irail akan me soumwahu wet sairadahr arail tungoal mour. Komw mwahngih duwen lokolok en sapwellimomwi Iehroso ansou me komw ketin pen lohpwuo. Komw kasakaskin kiht rehn sapwellimomwio, at Kaun, oh rehn Koht Sahm, pwe en ketin kadarodo Ngehn Sarawi pwe en kamaraini kiht, kahluwa kiht, oh nekinekid kiht ansou koaros, wat tungoal deke pwukat ni popohl. Komw kupwure kiht, maing, inat kalahngan, pwe sen pousehlahte wia soun kowa likilik kei en sapwellimomwi kepikipik kan, oh kapwaiada kosonned akan en Sises, sen poakpene oh poakohng Koht oh minen patokan. Se patohwan poaridi oh pwongih ih pwe ih me at Kaun me ketidohr pwe en kadehdehda ahlo me e ketin lokolok oh pwoula pohn lohpwuo, pwe en ketin kahluwahng kiht nan peren en sapwellime iasada. Se patohwan peki me pwukat ni mwaren at Kaun Sises Kristus, me kin iang Sahmo oh Ngehn Sarawi ketin ieias oh kakaun, Koht me tehmen, erein dih koaros kohkohlahte. Amen. Pwe soumwahu en coronavirus en dehr kohlongodo rehtail Pohnpei, kaselehlie Maing Maria me diren pai, Kauno ketiket rehmwi. Komw meid pai nanpwungen lih akan, oh meid pai wahn kupwuromwi Sises. Maria sarawi en Koht, komw kasakaskin kiht meid pai akan, met oh ni ansoun at mehla. Amen. Kaping ong Sahm, oh Nah, oh Ngehn Sarawi. Me duduwehte sang mahs, met oh pil kohkohlahte. Amen. Kamehlele ong mei kan, pehkihda pein ahi pein. Kamehlele ong mei kan, ren kelehpw kohkohwei, ahpw soh kak pein alu, ma komw soh pahn kaluwaie. Kamehlele ong mei kan, keieu nan mehkoaros. Kamehlele ong mei kan, pwukida pein ahi pein. Kamehlele ong mei kan, ren kelehpw kohkohwei, ahpw soh kak pein alu, ma komw soh pahn kaluwaie. I soh kak pein alu, ma komw soh pahn kaluwaie. Nan akan ileile, oh wahu kan nontehla, mwurin ei pil doadoahk, I ahpw pil kak pehruda. I soh kak pein alu, ma komw soh pahn kaluwaie. I soh kak pein alu, ma komw soh pahn kaluwaie. Nan akan ileile, oh wahu kan nontehla, mwurin ei pil doadoahk, I ahpw pil kak pehruda. I soh kak pein alu, ma komw soh pahn kaluwaie. I soh kak pein alu, ma komw soh pahn kaluwaie. I soh kak pein alu, ma komw soh pahn kaluwaie. I soh kak pein alu, ma komw soh pahn kaluwaie. Nan akan ileile, oh wahu kan nontehla, mwurin ei pil doadoahk, I ahpw pil kak pehruda. I soh kak pein alu, ma komw soh pahn kaluwaie. I soh kak pein alu, ma komw soh pahn kaluwaie. Nan akan ileile, oh wahu kan nontehla, mwurin ei pil doadoahk, I ahpw pil kak pehruda. I soh kak pein alu, ma komw soh pahn kaluwaie. Amen. Kak nako. Thank you. Sampah kan pahn uhdiong, Kalahngan en kupwuren koaros me ketin iang kapwkapwaiada sapwellimara V6AH Radio Ellingen Pohnpei. Kitail pahn ketiong oh ketin mwahngihpene, karongepene audepen sapwellimatail program en Protestant Hour. Mwohn ahi pahn patoh nan ahi tungoal sawas, pwehki ahi patoh pahn sansal ni leng, keipweni oh wahu pahn kupwuren Samatail Koht, waunkin Erisko ko en Pohnpei ieu, waunkin Isonahnken ko, Likend ko, Nahnalek ko, oh Nahnkeniei ko, waunkin lapalap koaros nan mwomwohdiso, government oh tiahk. Pwuhk Sarawi sang nein Pohl kisinlikou ong mehn Kalesia, irelaud 1, iretikitik 10. Oaralap No Other Gospel, de sohte ehu rongamwahu. Gospel wehwehki rongamwahu de pil Pwuhk Sarawi. Iei me wia sapwellimen Koht rongamwahu en komour sang rehn Sises Krais. Pwehki sang ni kalahngan en Koht, Sises Krais ketikihong aramas en kak sapwellimaniki de tungoaleniki komour. Ihte, ma kitail pahn pwoson Sises Krais, kitail ahpw pahn patohwan en Sises Krais rongamwahu en komour. Re pahieu me kadehdehda sohte ehu rongamwahu. Keieu en ire, nan Korint keieu, irelaud 15, iretikitik 3 lel 8, me pil iang kadehdehda rongamwahu en Sises Krais. Kaidehn wahnpoaron Pohl me tepin ntingihda Pwuhk Sarawi, ahpw e alehsang rehn ekei aramas, oh ih eri padahki nan wehin liki kan. Krais ketin pwoukihla dipen aramas koaros. Kesiluh, Krais ketin seridi oh iasada kesiluhn rahn. Kapahieu, Krais ketin pwarohng ekei aramas ni duwen ar kadehde. Oh pil mie padahk kei me pil sansal oh kadehdehda dahme patoh nan Pwuhk Sarawi de pil rongamwahu. Keriau en ire, lamalam en aramas uhwongada rongamwahu en Sises Krais. Lapalap en mehn Suhs, irail sohte kamehlele Sises Krais, oh pil sohte men wiahki Sises Krais arail Koht. Irail kadarala weliperail kan ong wehin liki, Gentile, wasa me wahnpoaron Pohl patopato ie. Irail padahki duwen circumcise pwehki en kapwaiada kosonned en Moses. Irail patohwanohng aramas akan dene ma irail sohte pahn circumcisela, irail sohte pahn kak patohwanda sapwellimen Koht komouro. Irail uhwongadahr rongamwahuo, oh arail patoh kan pil wiksang sapwellimen Koht rongamwahu en komour. Wahnpoaron Pohl padahki rongamwahuo me Sises Krais ketin pwoukihla dipen aramas koaros, seridi oh iasada sang mehla. Met me kahrehiong komour mi rehn aramas me pwoson Sises Krais. Ihte atail pahn pwoson Sises Krais me kitail kak komourkihla. Kesiluh, komour wia sapwellimen Koht kalahngan sang pwoson Sises Krais. Rongamwahu en Sises Krais kasalehda dahme keieu kesempwal ong sapwellimen Koht kalahngan. Koht ketin pwarongehdo Sises Krais pwehn ketin pwoukihla dipen aramas koaros. Eri, ihte me kitail pahn pwoson Sises Krais, men wia atail ahl en komour ong atail mour. Sapwellimen Pohl kisin likou ong mehn Episos, irelaud 2, iretikitik 8, mahsanih, kalahngan en Koht me kitail komourkihla pwehki atail pwoson Sises Krais, ahpw kaidehn sang ni atail wiewia, pwe pein sapwellimen kupwur kalahngan ong kitail. Kitail pahn pwoson oh koapworopwor ni atail pahn koasoanehdi atail mour unsek rehn Sises Krais. Met me wia wekdeklahn atail mour, change of life. Wahnpoaron Pohl mahsanih, aramas kapw mehn mahs mwomwla, oh met me kapw uhd weliandi. Me sansal nan Korint keriau, irelaud 5, iretikitik 17. Kapahieu en ire. Rongamwahu en Sises Krais uhdahn pahn kalohpeseng. Sapwellimen Sises Krais limpoak ong aramas, e ketin sounmeteikihla eh mour pwehki dipen aramas akan. Tohto sounpadahk pahn kak pwarada oh padahki ehu rongamwahu tohrohr. Kitail en kanaieng pwe irail de pitikitaildi oh kitail iangala arail padahk likamw kan. Nan iretikitik 8 mahsanih, irail kan me padahki ehu rongamwahu me tohrohr sang rongamwahu en Sises Krais, irail pahn riehla oh likidekla nan ehl. Kumwail pwoson atail Kaun Sises Krais oh iang kalohki sapwellimen Koht rongamwahu en komour ong koaros me sohte ar pwoson. Sises Krais me ketin wia wenihmw en komour ong mour soutuk. Eri, rongamwahu wet uhdahn pahn kalohpeseng rehn aramas koaros. Kaimwisekla maing ko. Soumwahu en kanser sohte wini me kak kamwahwihla soumwahu lel rahnwet. Eri, ma mie aramas me kak diarada wini me kak kamwahwihla soumwahu en kanser, nuhs nan sampah uhdahn pahn kalohkda pwe mier wini ong soumwahu en kanser. Met wia rong pwoat me sohte kak rukila. Rongamwahu en Sises Krais me wia rongamwahu en komour ong mour soutuk ong irail kan me pwoson. Rongamwahu wet uhdahn pahn kalohpeseng de pil parpeseng rehn aramas koaros nan sampah, pwehki aramas koaros en kak wehwehki me sohte ehu rongamwahu me duwehte rongamwahu en Sises Krais. Irelaud ei pato, Kauno en kapaiada sapwellime mahsen ong kupwur kan koaros. Kaselehlie. Thank you. Glory. Limpoak en Sounkomour, me lamalam ale. Lohpwu kasaledekihlahr, iei oaralpen kumwail en kaping sarawi me patohwan pepewangehr kupwur akan sang sapwellimar V6AH Radio Elekan Pohnpei. Minit 41 pelehlahr kuloak 7 nan sapwellimar V6AH radio station. Maing ko, kitail pahn ketin pweiekdi sang ma sapwellimatail prokram en kamweit, oh ketin karongepene mwahngihpene audepen pakair kesempwal, pakair en kepin salehdala me ahpwtehn pil leledohng nan sapwellimar V6AH radio station. Pakair kesempwal, pakair en kepin salehdala. Pakair ong peneinei oh kompoakepahn Gabriel Elkenberger, de Soluken Palikir, oh Nazaria Ladore Elkenberger, de Ketin Likin Palikir, koaros nan wehin Pohnpei. Koaros en ketin mwahngih de patohwan me Nazaria Ladore Elkenberger, de Ketin Likin Palikir, patohwanangehr malipilipen Samatail Koht Ieias pwohng. Paliwaren Nazaria Ladore Elkenberger, de Ketin Likin Palikir, patopato Poras Palikir, nan wehin Sokehs. Peneinei patohwan koasoanehdier me nekinekdien paliwaren Nazaria Ladore Elkenberger pahn patohwan wiawi rahnwet, Rahn Sarawi, November 15, pahr 2020. Seridien paliwaren Nazaria Ladore Elkenberger pahn patohwan wiawi Palikir, November 15, pahr 2020. Kuloak 3 mwurin souwas, de pahn pahnsang mwahu en paliwar. Pahn patohwan kapwurehiong pakair kesempwal, pakair en kepin salehdala, pakair ong peneinei oh kompoakepahn Gabriel Elkenberger, de Soulikin Palikir, oh Nazaria Ladore Elkenberger, de Ketin Likin Palikir, koaros nan wehin Pohnpei. Koaros en ketin mwahngih de patohwan me Nazaria Ladore Elkenberger, de Ketin Likin Palikir, patohwanangehr malipilipen Samatail Koht Ieias pwohng. Paliwaren Nazaria Ladore Elkenberger, de Ketin Likin Palikir, patopato Poras Palikir, wehin Sokehs. Peneinei patohwan koasoanehdier me nekinekdien paliwaren Nazaria Ladore Elkenberger, de Ketin Likin Palikir, pahn patohwan wiawi rahnwet, Poras Palikir, November 15, pahr 2020. Kuloak en seridi, kuloak 3 mwurin souwas, de pahn pahnsang mwahu en paliwar. Pakair kesempwal, pakair en kepinsalehda. Pakair ong peneinei oh kompoakepahi en Gabriel Elkenberger de Solukin Palikir, oh Nazaria Ladore Elkenberger de Kedin Likin Palikir, koaros nan wehin Pohnpei. Koaros en ketin mwahngih de patohwan me Nazaria Ladore Elkenberger de Kedin Likin Palikir patohwan ahngehr malipilip en Samatail Koht ieias pwong. Oh paliwaren Nazaria Ladore Elkenberger de Kedin Likin Palikir ansou wet patopato Pohras Palikir, wehin Sokehs. Peneinei patohwan kosonnedier me nekinekdien paliwaren Nazaria Ladore Elkenberger de Kedin Likin Palikir pahn patohwan wiawi rahnwet nan kousapw Palikir, wehin Sokehs, November 15, pahr 2020. Kuloak en seridi kuloak 3 mwurin souwas, dipan pahsan mwahu en paliwar, oh wasahn seridi iei kousapw Palikir, Pohras Palikir, wehin Sokehs. Pakair kesempwal, pakair en kepinsalehda. Pakair ong peneinei oh kompoakepahi en Gabriel Elkenberger de Solukin Palikir, oh Nazaria Ladore Elkenberger de Kedin Likin Palikir, koaros nan wehin Pohnpei. Koaros en ketin mwahngih de patohwan me Nazaria Ladore Elkenberger de Kedin Likin Palikir patohwan ahngehr malipilip en Samatail Koht ieias pwong. Paliwaren Nazaria Ladore Elkenberger de Kedin Likin Palikir patopato Pohras Palikir, wehin Sokehs. Peneinei patohwan kosonnedier me nekinekdien paliwaren Nazaria Ladore Elkenberger de Kedin Likin Palikir pahn patohwan wiawi rahnwet, Rahn Sarawi, November 15, pahr 2020. Kuloak en seridi kuloak 3 mwurin souwas, dipan pahsan mwahu en paliwar, oh wasahn seridi iei Pohras Palikir, wehin Sokehs. Maing ko, iei me tohndopen pakair kesempwal, pakair en kepin salehda me kak en sansal ong kupwur akan. Kuloak en ansou Kolmar V6AH radio station, minit 53 pelehlahr kuloak 7 de minit 7 mwohn kuloak 8. Ni kuloak 8, maing ko, kitail pahn ketiong oh ketin mwahngihpene, karongepene audepen sapwellimatail program en Catholic Hour. Iang oh kaselehlie maing ko, kumwail ket nan sapwellimatail prokram en Catholic Hour en ansou kiset, me kin kaunopada sang Catholic Media Studio, pwehn kin wia mehn sawas de kaweid ong kitail souleng kan koaros, ahpw mehlel ong riatail souleng kan me kin sohte kak patehng kitail nan tehnpas sarawi kan en rahnwet. Eri ni atail pahn kin kupwukupwure de karkarongepene mahsen en kaweid pwukat, a se pil peki kitail en ehupene oh loulouki pwehn kak doadoahk nan atail tungoal mour. Oh me kaunopadahr pwehn pahda kupwur akan ni menseng en rahnwet, iei Deacon Adelino Lawrence, sang mwomwohdiso en Saint Joseph. Ni mwaren Sahm, oh Nah, oh Ngehn Sarawi. Amen. Maing Samat me ketiket nanleng, pwarer poatopoat en soahng koaros me mwahu sang nin tapio, sapwellimomwi Ieroso, at Kaun Sises Kristus, pahn ketin sapahldo pwehn kaimwisekala sapwellime doadoahk en komour pato. Se poaridi oh peki komw ketin sewesei kit, pwe Kristus sapwellime mehlelo en poadidi reht pwe sen kak pereperenki sapwellime limpoak, en okohk nan loalata kan, papah komwi ni pwoson oh limpoak, oh pil pato pahn kupwuromwi ni popohl soutuk. Komw ketin ieiang kit nan prokram en Catholic Hour wet, en pweida mwahu rehn sapwellimomwi aramas akan me peipeiong radio. Se peki ni mwaromwi at Kaun Sises Kristus. Kapinga kalahngan en Enihlap Koht me ketiket nanleng. Kaipwenihla pohn erekiso ko en Pohnpei ieu. Wahu lap pahn kupwuren Isonahnken ko. Wahu pil doke Likend Nahnkeniei ko, lapalap koaros nan pelien tiahk, government oh mwomwohdiso. Ei tungoal rahnmwahu en popohl ong riei souleng koaros. Kitail pahn karongepene mahsen en Koht nin duwen rongamwahu sarawi en Madiu. Pwe wehin Koht rasehng aramas emen me pahn wia seiloak reirei ehu. Ahpw kapokonepene eh papah ko, oh nehkehng ihr eh dipwisou ko. Ong emenemente nin duwen eh koahiek, e kihong emen tala 500, a emen tala 200, a emen tala 1. Ahpw mwesel kohkohla. Kedekedeio mwurin ansou reirei, eh papah ko ar kaun ahpw pwurodo wia kainenen mwohni ko rehrail. Papah me ale tala 500-o ahpw patohdo wa pil tala 500 oh patohwanehng eh kauno, Maing, komw ketikihong ie tala 500, a iet pil tala 500 me I wihkier. En kauno ahpw mahsanihong keieu mwahu, Papah lelepek mehlel men kowe, pwehki omw loalopwoat ni koadoahkepen mehkot tikitik, I pahn kihong uhk mehkot laud. Pwe ken apwahpwalih, keido, pwe ken iang nsenamwahuki ei pai. Met iei duwen rongamwahu en atail Kaun Iehsus Kristus. Rahn Sandi ke-33 en pahr, Nopempe 15, 2020. Koht kupwurki kitail en loalopwoat papah ih. Sapwellime kisakis en kapai sansalado ong wehi koaros pohn sampah. Karasepe, Pohnpei, sahpw lingan oh mwahu. Kitail kin ieiaskipene de mourkipene popohl, kasalepene popohl ni mahsen kapatamwekid. Nohpwei de mwohn wahnsahpw wia tiahk en mour kesempwal en Pohnpei. E wiewiawi lel rahnwet. Pwehki atail kin kasalepene limpoak oh kadaiala epwelpen, epweldahn doadoahkepen uhdakatail, wahn nin limatail, rekenleng, rekenpwil, oh rekensid. Kisakis pwukat sang rehn Koht me rasehng dahme sansal nan mahsen en Koht rahnwet ong emente nin duwen eh koahiek. Papah me ale tala 500 oh 200-o loalopwoat oh koadoahkihada ara wihn. Koht mahsanih, Papah lelepek oh mehlel emen kowe. Omw loalopwoat ni mehkot tikitik, I pahn kihong uhk mehkot laud. Keido, pwe ken iang paieki ei pai. Eri, kitail dehr memeir duwehte mehteikan. Kitail pepehd oh ononop ong ketido keriau en Kauno ansou koaros. Maing Koht Samat, I kin men esingengki Ngehnen Kristus me kin kasarawiala mour koaros. I kin men momourki uduken Kristus me manaman en dihp oh mehla sohte kak sair. I kin men sasalielki peren ni ntahn Kristus, eh kin audehda mohngiongi oh tamseli nan paliwere iet. I kin men mwakelekelkihda pihl momour me pwilipwilsang ni pengpengen Kristuso, oh me kin kamwakelehda sampah pwon. I kin anahne sapwellimen Kristus weirek ni lohpwuo, en kawehwehiong ie katepen ei tungoal kapahtou oh medek kan, oh audehkiniehda manaman. Maing Sises, I kin anahne komwi, oh I patohwan pil komwihda nin duwen ei Kaun. Komw ketin wiahkin ie emen nanpwungen irail akan koaros me sapwellimomwi ohla kan kin kalowehdi. Pwe komwihte ei wasahn ruk. Komw dehr ketin mweidohng ien dohlahsang komwi oh iangala me salongalahr akan. A komw ketin doareiehsang me kak kamwomwiehla. Komw ketin malipe ie ni meseikat ar pahn meirpene ni ansoun mehla. Komwi ahpw ketin kahluwa ie pwe I en patohwei rehmwi, oh iang kesikesiker nanpwungen tohnleng oh aramas sarawi kan. Kokoulki aht pwungki sapwellimomwi wiewia kan koaros, oh ngisingiski aht perenki soahng koaros me komw kupwurki wia erein dih koaros kohkohlahte. Amen. Maing at Kaun Sises Kristus, komw ketin kalaudehla at tungoal koapworopwor oh loalopwoat en papah komwi erein mour soutuk. Amen. Kupwuramwahu en Koht manaman, Sahm, oh Nah, oh Ngehn Sarawi. Amen. Meren wehi Maing ko, kuloak en sapwellimar V6AH radio station, minit 26 pelehlahr kuloak 8. Limpoak en at Sounkomour, iei me wiahki en mour, souleng koaros nin sampah, ale limpoak lapalap. Limpoak en at Sounkomour, limpoak me mahsen, mahsanihong ie, limpoak me I sewese, limpoak Sounkomour kasalehiong ie. Sohte pweinen limpoak wet, e wiahki kisakis mwahu, kitail en kasalehda limpoak en Kaun Sises Krais. Limpoak en at Sounkomour, iei limpoak me mahsen, mahsanihong ie, limpoak me I sewese, limpoak Sounkomour kasalehiong ie. iren kaweid kan me pidada mehla. Ma soumwahu coronavirus de COVID-19 pahn leledohng kitail nin limatail pei sarawi wet, a iet kaweid kan me pidada mehla. Keieu, keperpen alehdi soumwahu COVID-19 ni omwi pahn iang towehda mehla kan leledo ansou wet, saikinte ke dierekda keperpen patehng de pil pwarek aramas me mehkihla soumwahu COVID-19. Ma mie omw peneinei me mehkihla soumwahu COVID-19, de pil mie kilelen soumwahu COVID-19 pwarada mwohn aramas meno ah mehla, a kaweid kangoangehki koaros en dehr wia tiahk en kapokon en mehla, oh ni ansowohte doadoahngki mehn perehre kan ni omw pahn iang towehda mehla. Keriau, keperpen alehdi soumwahu sang ni sairada emen aramas me mehkihla COVID-19. Soumwahu COVID-19 kin dousang emen aramas ong emen ni emen aramas soumwahu ah kin asi de kopokop ong mehteikan, oh soangen wiepen dohpeseng wet sohte wia ire keper ma aramas me ahneki soumwahuo melahr. Aramas kak alehdi soumwahu COVID-19 ni eh pahn sairada wasa kan me mwahsen soumwahu wet mie, oh mwuri doakehki ewe, tumwe de mese. Eri nantihong dehr doake de sair, oh dehr mitik irail kan me mehkilahr soumwahu COVID-19. Irail me likeilap oh koaros me ahneki kowa soumwahu me keieu keperiong soumwahu wet. Ma mie mwelikpen me mie pihl pahn kak kohlahsang aramas me melahro, a irail kan me pahn kamwakele anahne en doadoahngki soangen mehn perehre teikan me rasehng mehn pere mese, mehn pere ewe de mehn pere tumwe, oh mehn perehre teikan me pahn kak sewese perehsang irail en dehr mengei alehdi soumwahu wet. Peki sawas kaweid sang kousapw mwomwohdiso oh sang pelien roson mwahu pwehn sewesei radio katikala dohpeseng en soumwahu wet. Wiepen kamwakel kan anahne en idawehn koasoandi de kaweid pen wiepen doadoahngki mehn kamwakel kan. Mwurin omwi pahn kihsang dipwisoun perehre kan, a omwiomwki sohp oh pihl, sohte mwotomwot sang seken 20, de doadoahngki mehn omwiomw me wiawihkihda 60% de laudsang alcohol. Mehn kaweid pwukat kaunopadahsang Pohnpei Coronavirus Task Force pahn epwel kaweid pen pelien roson mwahu en wehin Pohnpei. Mahsen. Komw mwahngih me komwi uhdahn anahne sapwellimanki de tungoalenki permit mwohn omwi pahn kamwekid pwehl. Ma ei de soh, a komw anahne en mwahngihala de wehwehkihla. E kesempwal mwohn omwi pahn kamwekid pwehl, ni omw pahn doadoahngki masin en wai laud me rasehng bulldozer de winch, soangen dipwisou pwukat kitail aramas kin doadoahngki oh wekidala. Soangen kapikipik kan en nan Pohnpei. Iei me lehda permit wet patehnger koasoandien kosonned akan nan Pohnpei pwehn apwalih soangen project laud akan nan wehin Pohnpei. Eri kitail mehn Pohnpei anahne en mwahngihala, wehwehkihla me ohlahn wasa kapikipikdahr pwukat pahn kakete en sohte mwahu ong dih en mwuhr akan ma kitail sohte pahn idawehn koasoandien kosonned akan. Do you know that before you clear land or do any earth moving projects, you need to obtain an earth moving permit from EPA? It is important that you have your earth moving permits before any earth moving activities begin, to make sure that your activities are done in a way that will help protect and safeguard our environment. Any earth moving projects that is not permitted is against Pohnpei State EPA's laws and regulations, and it may damage our environment, which benefits you and me. So think about it, and let's do the proper ways to avoid the consequences which will affect our environment. Thank you very much. Kitail en koasoiong tohn wehi koaros pwe ar mohngiong en wekila. Koasoiepen mehlel oh maklaud, koasoi kopwol en marain, koasoi kopwol en marain. Sang rotorot pahn wekiong maing, sang sang maing sang pahn wekiong sawas. Wehi laud en Krais pahn kohdohng sampah oh wehi limpoak oh marain. Kitail en kokohiong tohn wehi koaros pwehn wahdohng mohngiong ong Kauno. Koapwoat me pahn kalwehdi suwed oh kauwehla kopwon pei, oh kauwehla kopwon pei. Sang rotorot pahn wekiong maing, sang sang maing sang pahn wekiong sawas. Wehi laud en Krais pahn kohdohng sampah oh wehi limpoak oh marain. Sises malpei ren kodere, oh iang kamali wasa me kapere. Sohte kapato nsensuwed, sohte mwahia, popohl me laud me mihmi rehmw kompoakepahi. Kitail en mweidohng atail mour ong Kauno pwe ih me pahn sawaste uhk, e pahn kaluwahki uhk oh sinsile uhk. Ken rong mahsen kan oh peikiong ih, pwe ken kak wia sounpar mwahu men. Kauno kupwurki komwi en pai, e pahn kapaida komwi en kak iang kel palio kompoakepahi. Kitail en mweidohng atail mour ong Kauno pwe ih me pahn sawaste uhk, e pahn kaluwahki uhk oh sinsile uhk. Komw ansou mwahu ken mweidohng omw mour unsek pwe ken kak mour kompoakepahi. Kitail en mweidohng atail mour ong Kauno pwe ih me pahn sawaste uhk, e pahn kaluwahki uhk oh sinsile uhk. Omw ansou mwahu ken mweidohng omw mour unsek pwe ken kak mour kompoakepahi. Kitail en mweidohng atail mour ong Kauno pwe ih me pahn sawaste uhk, e pahn kaluwahki uhk oh sinsile uhk, e pahn kaluwahki uhk oh sinsile uhk. Kalahngan en kupwuren koaros, maing ko, kitail ketin kapwkapwaiada sapwellimar V6AH Radio, elen en Pohnpei. Kitail pahn ketin pweiekdi sang ma sapwellimatail program en kamweit, oh ketin mwahngihpene karongepene audepen pakair kesempwal, pakair en kepin salehdala, ma pwuhten pil leledohng nan sapwellimar V6AH radio station. Pakair kesempwal, pakair en kepin salehdala. Pakair ong peneinei oh kompoakepahi Negro Paul oh Angelita Santos Paul, koaros nan wehin Pohnpei. Koaros en ketin mwahngih de patohwan me ara tungoal pwutak Teilen Paul patohwan angehr malipilipen Samatail Koht ieias kuloak 2 mwurin souwas en aio. Ah tungoal paliwar patopato nan Mand, wehin Kiti. Peneinei patohwan kosonnedier me nekinekdien paliwaren Teilen Paul pahn patohwan wiawi rahnwet, rahn sarawi, November 15, pahr 2020, kuloak 2 elep mwurin souwas. Wasahn seridi iei nan Mand, wehin Kiti. Pahn patohwan kapwurehiong pakair kesempwal, pakair en kepin salehdala. Pakair ong peneinei oh kompoakepahi Negro Paul oh Angelita Santos Paul, koaros nan wehin Pohnpei. Koaros en ketin mwahngih de patohwan me ara tungoal pwutak Teilen Paul patohwan angehr malipilipen Samatail Koht ieias kuloak 2 mwurin souwas en aio. Ah tungoal paliwar patopato nan Mand, wehin Kiti. Peneinei patohwan kosonnedier me nekinekdien paliwaren Teilen Paul pahn patohwan wiawi rahnwet, rahn sarawi, November 15, pahr 2020, kuloak en seridi kuloak 2 elep mwurin souwas, wasahn seridi nan Mand, wehin Kiti. Pakair kesempwal, pakair en kepin salehdala. Pakair ong peneinei oh kompoakepahi Negro Paul oh Angelita Santos Paul, koaros nan wehin Pohnpei. Koaros en ketin mwahngih de patohwan me ara tungoal pwutak Teilen Paul patohwan angehr malipilipen Samatail Koht ieias kuloak 2 mwurin souwas en aio. Ah tungoal paliwar patopato nan Mand, wehin Kiti. Peneinei patohwan kosonnedier me nekinekdien paliwaren Teilen Paul pahn patohwan wiawi rahnwet, rahn sarawi, November 15, pahr 2020, kuloak en seridi kuloak 2 elep mwurin souwas, wasahn seridi nan Mand, wehin Kiti. Pakair kesempwal, pakair en kepinsalehda. Pakair ong peneinei oh kompoakepahn Negro Paul oh Angelita Santos Paul, koaros nan wehin Pohnpei. Koaros en ketin mwahngih de patohwan me ara tungoal pwutak Teilen Paul patohwan ahngehr malipilipen Samatail Koht Ieias, kuloak 2 mwurin souwas en aio. A tungoal paliwar patopato nan Mand, wehin Kiti. Oh peneinei patohwan koasoanehdier me nekinekdien paliwaren Teilen Paul pahn patohwan wiawi rahnwet, Rahn Sarawi, November 15, pahr 2020. Kuloak en sirdi kuloak 2 elep mwurin souwas, oh wasahn sirdi iei nan Mand, wehin Kiti. Pahn patohwan kapwurehiong, pahn patohwan kapwurehiong pakair kesempwal, pakair en kepinsalehda. Pakair ong peneinei oh kompoakepahn Negro Paul oh Angelita Santos Paul, koaros nan wehin Pohnpei. Koaros en ketin mwahngih de patohwan me ara tungoal pwutak Teilen Paul patohwan ahngehr malipilipen Samatail Koht Ieias, kuloak 2 mwurin souwas en aio. A tungoal paliwar patopato nan Mand, wehin Kiti. Peneinei patohwan koasoanehdier me nekinekdien paliwaren Teilen Paul pahn patohwan wiawi rahnwet, Rahn Sarawi, November 15, pahr 2020. Kuloak en sirdi kuloak 2 elep mwurin souwas, oh wasahn sirdi iei nan Mand, wehin Kiti. Maing ko, iei met audepen pakair kesempwal, pakair en kepin salehdala me kak en sansalehiong kupwur akan nan sukusuid. Kuloak en Sakolmar V6AH radio station, minit 18 sipelehlahr kuloak 9. Ih me kohdihsang irail katoutou. Met solahr pahn wehwei pahn rotorot en dihp. Kalahngan en Koht pwehki ah limpoak ong kitail. Ahi peren laud me inenen muhlada mehlel. Ih me kohdihsang irail katoutou. Met solahr pahn wehwei pahn rotorot en dihp. Kalahngan en Koht pwehki ah limpoak ong kitail. Kitail en idawehn Sises, pwe ih me kamourpatail. En pweidohng mwahu sahpw, pwehn kak paliwar iang ih omw limpoak rahn koaros. Kitail en idawehn Sises, pwe ih me kamourpatail. En pweidohng mwahu sahpw, pwehn kak paliwar iang ih omw limpoak rahn koaros. Iang ih omw limpoak rahn koaros. Bank of the Federated States of Micronesia, Notice of Inactive Bank Accounts. Bank of the FSM currently maintains accounts for the following individuals and groups. Bank en FSM ansou wet nekinekid oh apwapwalih nekinekid de nekinek en nan bank ong aramas oh pwihn en aramas akan me pahn sansalda nan pakair wet. Kosrae Farmers Association, P.O. Box 600, Douphol, Kosrae. Nena Otnaur family, care of Lela, Douphol, Kosrae. Ricky Mongkeya, care of Tavansak, Douphol, Kosrae. Julia Joe, P.O. Box IT, Douphol, Kosrae. Lucy Robert, P.O. Box 309, Douphol, Kosrae. Rickson Older, 3115 Court Avenue, Ontario, OR. Lucia Welbacher, P.O. Box 982, Douphol, Kosrae. Julie Palsis, P.O. Box 998, Douphol, Kosrae. Chandel Johannes, P.O. Box 331, Douphol, Kosrae. Arthur Wakuk, P.O. Box 52, Douphol, Kosrae. MLSC for Truck Co-op, P.O. Box D, Wein Chuuk. Onoun Municipality, P.O. Box 2227, Wein Chuuk. Kitu Municipality, P.O. Box 399, Wein Chuuk. Losap Municipality, P.O. Box 256, Wein Chuuk. Murilo Municipality, P.O. Box 762, Wein Chuuk. Stephen Richmond, 26 Uluwai Street, Hilo, Hawaii. Asuncion Meneke, 1134-15 Place, Kennewick, Washington. Dolofe Paul, P.O. Box 996, Wein Chuuk. Pius May, Pulap Island, Wein Chuuk. Manuel Sound, P.O. Box 314, Wein Chuuk. Yoichi Rakin, Ruo Island, Wein Chuuk. Gileon Nestle, P.O. Box 365, Wein Chuuk. Karimi Aritos, P.O. Box 566, Wein Chuuk. Mariel Robinson, P.O. Box 566, Wein Chuuk. Titus Kono, P.O. Box 559, Wein Chuuk. Jonas Mateos, P.O. Box 577, Wein Chuuk. Clement Kilicho, P.O. Box 908, Wein Chuuk. Esther Rand, P.O. Box 180, Wein Chuuk. Namiana Elias, P.O. Box 1521, Wein Chuuk. Carlos Yangtamal, Tonowas Kuchua Village, Wein Chuuk. Manuel Peter, P.O. Box 771, Wein Chuuk. Auk Catholic Mission, P.O. Box 358, Wein Chuuk. Kasrina Silas, P.O. Box 1066, Wein Chuuk. Hermes Paul, P.O. Box 510, Wein Chuuk. Noboru Johnny, Eor Village, Wein Chuuk. Philip Miki, Murilo Sopote Village, Wein Chuuk. Maria I.N., Eileen Jolie May, Wein Nobukus Village, Wein Chuuk. Kait Kinarang, Uluman Nepun Village, Wein Chuuk. Likinoht Project 411, Relong Likinoht, Wein Chuuk. Erencia Gruber, P.O. Box 92-1147, Wein Chuuk. Theodore Santos, P.O. Box 27, Wein Otuke. Deal Fair Incorporated, P.O. Box 185, Wein Otuke. Chuuk Grassroots Farmers Technician Association, Nepukos Wene, Wein Otuke. GPPC Incorporated, Tun Kiyoshi Kilelman Road, Saipan, Marianas Island. GPPC Incorporated, Yunuf Rule, Kolonia, Yap. Falen Retang, 73-4840, Kanalani Street, Kona, Hawaii. John Chitik, Falek, Ifalik, Kolonia, Yap. Edward Olakiman, P.O. Box 1023, Kolonia, Yap. Feshaiwap Women's Club, care of Faraulap Uliti, Kolonia, Yap. Francisco Yaso, Satawal Island, Kolonia, Yap. John Wathan, care of Ngolok Rule, Kolonia, Yap. Maria Enefal, P.O. Box 165, Kolonia, Yap. Jared Rick, P.O. Box 655, Kolonia, Yap. Cyril Korong, P.O. Box 1135, Kolonia, Yap. Ngulu Church, Ngulu Island, Kolonia, Yap. Loretta Pamok, Minef Weloi, Kolonia, Yap. Felisa Kiltinek, Bukol Tomil, Kolonia, Yap. Antonia Pinifen, Towawei Kilman, Kolonia, Yap. Justin Mangawerus Pial, P.O. Box 219, Kolonia, Yap. James Tati, Arngel T. Pinau, Kolonia, Yap. Peter Korong, Ngari Rule, Kolonia, Yap. Minti Sarmar, Tinei Rule, Kolonia, Yap. Mariano Carlos, P.O. Box 272, Kolonia, Yap. P.O. Box 272, Koror, Palau. Lorita Lapusalial, Nimar Weloi, Kolonia, Yap. Jerry Yiriumyat, Lamar Rule, Kolonia, Yap. Michael Caldwell, Tulku Rule, Kolonia, Yap. Arthur Tretnoff, Tanibok Rule, Kolonia, Yap. Yap Day Fundraising Committee, P.O. Box 610, Kolonia, Yap. P4 Enterprises, P.O. Box 779, Kolonia, Pohnpei. Pingelap Bible Translation Organization, P.O. Box 3046, Kolonia, Pohnpei. Francisco Abraham, P.O. Box 134, Kolonia, Pohnpei. Sander Samtani, P.O. Box 91465, Kolonia, Pohnpei. Sander Samtani, P.O. Box 91465, Kowloon, Hong Kong. William Ayers, 3980 OR OR. William Ram Iranatani, Flat C3, 10 floor, Block C, Ryan Court, Hong Kong. Yu Min Wu, P.O. Box 1520, Kolonia, Pohnpei. Victor Madeak, P.O. Box 1347, Kolonia, Pohnpei. Aipi Iriarte, P.O. Box 132, Kolonia, Pohnpei. Lamb Association Incorporated, P.O. Box K2564, Kolonia, Pohnpei. Tosiana Jack, care of Social Security, Kolonia, Pohnpei. Ricky Jack, P.O. Box 88, Kolonia, Pohnpei. Our Lady of Mercy Renovation, P.O. Box 160, Kolonia, Pohnpei. Yasuo Tsuchimoto, P.O. Box 1663, Kolonia, Pohnpei. Tracy Tongomi, P.O. Box 608, Kolonia, Pohnpei. MLMDA Youth Organization, P.O. Box 999, Kolonia, Pohnpei. Joshua Asukami, Joshua Asukmal, Joshua Asukmal, P.O. Box PS-2, Kolonia, Pohnpei. Elizabeth Cornelius, P.O. Box 1595, Kolonia, Pohnpei. Yoshino Timothy, P.O. Box 887, Kolonia, Pohnpei. Katarina Andon, P.O. Box 1642, Kolonia, Pohnpei. Tekla Marquez, P.O. Box 1890, Kolonia, Pohnpei. Wilson Santos, P.O. Box 2281, Kolonia, Pohnpei. Al Pacino Arnold, P.O. Box 1378, Kolonia, Pohnpei. Mina China, P.O. Box 1362, Kolonia, Pohnpei. Douglas Borong, P.O. Box 2249, Kolonia, Pohnpei. Pablo Paulino, P.O. Box 645, Kolonia, Pohnpei. COM/COMFSM Alumni Association, P.O. Box 159, Kolonia, Pohnpei, and FSM Petroleum Corporation, P.O. Box 1762, Kolonia, Pohnpei. As required by the FSM law, the bank wishes to inform these customers that accounts will be closed and the funds transferred to the FSM Secretary of Finance in January of 2021. If your account appears on this list, you can avoid having your funds turned over to the Secretary of Finance by making a deposit or withdrawal to the accounts before December 31st, 2020. E koasoandier sang ni ruwesen kosonned en FSM, me FSM Bank uhdahn pahn pakairkihong aramas oh pwihn en aramas me sansalehr powe, me apwalipen sapwellimamwail de amwail tungoal nekinek nan pahn en FSM. Pahn katoktokdi nan sounpwong en January en pahr 2021. Mwohni koaros me patopato nan nekinek pwukat pahn kesepwillahng FSM Secretary en Finance. Ma mwaromwi iang sansalda powe, a komwi kak ketido de patohdo oh kapitoi de kamwakidada sapwellimomwi de omwi tungoal nekinek sang nan pahn en FSM mwohn December 31 en pahr 2020. Ma komw sohte kupwurki sapwellimomwi de omwi tungoal nekinek en kapideklahng FSM Secretary en Finance. Pahn en FSM, pahn keieu masamas, oh pil iang towehda FDIC. Kalahngan en kupwur koaros, maing ko, iei met pakair me kak en sansalehng kupwur akan. Kuloak en sapwellimar V6AH radio station ansou kiset minit 46 pelehlahr kuloak 9. Imwin ahi doadoahk sampah I pahn kohwong dewi, oh sampah et pahn sohrala. I pahn iang mengeder oh solahr pahn kelehpw, ni ei pahn kilang ahi soundoar. I ei pahn kilang silangin ahi Sounkomour, Koht pahn Koht pohn mwoahl lingan. I pahn iang mengeder oh solahr pahn kelehpw, ni ei pahn kilang ahi soundoar. I pahn iang kompoakepahi kan kommoal palio, wasahn kommoal pahn souleng kan. I pahn kilang pokon laud nan kanim lingan, ni ei pahn kilang ahi soundoar. I ei pahn kilang silangin ahi Sounkomour, Koht pahn Koht pohn mwoahl lingan. I pahn iang mengeder oh solahr pahn kelehpw, ni ei pahn kilang ahi soundoar. Me kaperen pwe solahr pahn kansensuwed, I pahn glory kapinga ih. Oh iang me pwungkang pokon pohn oaroahr lingan, ni ei pahn kilang ahi soundoar. I ei pahn kilang silangin ahi Sounkomour, Koht pahn Koht pohn mwoahl lingan. I pahn iang mengeder oh solahr pahn kelehpw, ni ei pahn kilang ahi soundoar. Sounlepwong, Jesus Christ.